Nyabete, Nyabete, Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Bono omogambi, eng'ana yandetire aa neyemo yoka, noroche bwona aria buna ere, abana aba babere buna esukuru yabasinyete, omwana oyo omogotu omokogoti, twetiganire oroche ekeginga keria buna naoneti agachire eyunifasiti, ase nkwabegete esegi aria noinyorete, chibesa chiria bono osomeire chiaerire. Bono. Naganeiri gochia gokora amatemo, botambe ekero bagokora ekati, bagocha basabwa chibesa chinde chi'amatemo. Lakini bono buna nde iga, amaene timbwati magega, timbwati motwe, naikeire ensinyo, esimi iga aagete igoro, atomerwe chibesa rero rero, mambia nario erio omoiso, barecheste amatemo. Nachiire kotebia omogaka oria ng'a kwabekerete bono omwana oria besaaa ache akana akore amatemo, omogaka oria orukire buti kumi, otebire tabwati besa. Okanire pi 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 pi, ochiire ontigire abwo ng'aki oywo bono mosome. Nachire koringa oria, ng'ai ngosoera, kai ngochakera, kai ngokora. Narora ng'a bokonyi iga ekenyoro buna kemonto atiogetie abasani rero, ntobwati mosani nonya na oyomo. Bono narora ng'a bono buna ore aye omogambi, ande ake nabo orabase gontegerera, onkonye ensemo eywo. Buna ande iga ninde ekeombe, lakini ngocha koegwa chibesa omoerio bwa omotienyi, nario ndaegwe chibesa echio, na amatemu ya omwana mambia nario rituko ria omoiso. Bono narengereria ng'a nare gocha asore, gaki ase okonyara, ndorere amaabera. Koratware ebesa nonya ne chilifu ikomi, chilifu ikomi bagochi baakana amatemu, gaki onkonye, ninche ng'egwe chilifu ikomi na ibere ekeombe. Gaki nkoe ninkoa noe chilifu echi ikomi nkomenta mia tano, ee onywere echae esauri gwankonyire, egere eribu na mia tano nainche ngore kende nyomba aria. Eki nakio kiandetire gioka igo. Omong'ina Marisela, omwana oria fourth year are bono gose third year? Amatemo agochia gokora, eh. Yaani ase rende ebiwango biaye mani ntobwate first year, second year, third year. Obe, riria tokoonia riria oboremo boria nkobeka Riria oboremo esegi. riria nario asoete, riria nario Igo asoete. bono mbono agochi gokora. Mbono agochi gokora omwaka okana are, eh, aganeiri gokora amatemo, atakoreti iga biansambire. Naende ndoche omwana oria nere orachande ake andusie nonye na obosoku, rieta riane riasarekire, lakini omwana oria akore esukuru aaaa anyore ekebarua kiaye iga, na inche erieta riane Marisela nabo rikoirana goatokia eke ekenyoro. Omong'ina chibesa chiakomire, chibesa chiabeire egasi enkong'u korigia, nabo okorora ng'a nobwate chibesa iga, abana esukuru, mara nini nini nini, gwatigara bono otabwati ki? Otabwati kende. Bono naki ngocha gogokonya gose? Ase eng'encho Nyasaye abangire ande twaumeranire, inche inche twaumerana, lakini twaumeranire, bono ebinto mbwate na ebinge. Ebinto togochia? Ayayaya. Igo ninche gwacha korora gose na enyomba eywo gwacha korora? Yaya omoche, inche mbange, ukweli ninche mbange, bono ase eng'encho nerinde pita pita ase hapa na pale, naende sinanakirwe esimi, omanyete bono iga tingari korara, buna egasi yane engiya, na egasi naende bono ekonya gotoka, sinanakirwe esimi minyoke kwanza, naende narora egasi ere ororo. Sawa inche tiga rende ng'ike, Eh. mokeire tagechigu rende. Eeh, sister yamino bana engiya nanyare sana. Nagwateba? Ah, nagoteba naki abwate amasikani, toche onye nonde, tanga bono gwatini niga iga, bono aye onye gosuja nonya bono. Oh, sawa. Eki naki namineti ogake omwanchi. Sawa babe. Aye mokwani, kwani mama, kwani ratemo, Bye. eh, motebi, Eh. ninche motarere. Nakorora na aunty, nakoroche na aunty yago aye naye onsinyete aye, ng'aki ngwakerete nyoka esimi? Esimi, esimi totabwati. Aunty yago eri neba abwate, nki oria ng'o kware gokwana komo. Ensokoro. Sokoro na chibesa ere ngatumire. Abwo batabwati. Bo onye barabwo mbabwati ninche mbwate. Eh? Naye okogaramia abanto. Omoisia ongokani boire ebi naki ekogera okoba number 48 out of 49, nkogaramia rieta ria egeswahili ng'a kwa gwa gwakerusia, nonsinye, ntomi ninchu, mwende mwesibi, genda mobobwatie amache naye naye ngotebi rinya motwe eye, aye nakwase nataka koonia aye, nabo egasi enkong'u nabo okonyara. Aye ngokoonia inde, aye ogende osi bono nkobabagani. Aye nkoenda ore sobo nyoko, aye ngokooni, nyoko mbore nere ogerete nkongoterwa chiyarare bono akare gotayaya ase agotayaya bono monkaransete ache inche onye ntacha, nambere iga kwabete kwanza, ase esukuru njabungete, ingo okaba ki? Tomanyeti tari bo? Tinegwa assessment. Okare gotumia ebisongo omoisia okondama, toraegwa assessment. Ee ase lasima oegwe enamba kwabera. Eyunivasiti ore okoegwa assessment, gose report book gokoegwa. Report book eria yachire. Nombue na ebisongo, igo oroche tinsometi, eh? Naye? Ting'eiru. Ting'eiru, ting'eiru, to tong'eiru, tong'eiru. Eh, kora iga, aye tong'eiru, eh, naye agasakane keria, nkwasibia omwana. Esabuni yarenge oba nki twarenge gokora. Nyanchama ng'ai mogare korwa? Yaani monto takorwa isiko nomorembe. Gose nakoboria, Kwamboria. ngwanya goeta para eye. Nanye goeta para, kwani inche ngiteire nkorere zero ngese. Nagokorora. Anyway, etown nkorwa, nachia koimokia eira, engaterechi. Oh, omokere kumbe akorokwa? Kwani ndere okomomanya? Ah, ase inche nkoramorora toigwe. Aye mwanchete gopima abanto obongo. Komorora tokomoboria. Ah, wa. Kwani kwandora omanye gochaka komoboria. Ase ndere. Shabab. Mbuya ore. Kwani nkarenge okomokwania? Motige onye omokunire. Aye aye, omuya ore. Asante. Nomaindi Ati Namba ogosaba igo, namba ngosabere. Namba namba. Namba ngosabere. Otherwise number 37 akobeka ekoro tonyene. Hata nechibesa nange omotomera. Tonyeti. Ah, mimi sitaki pesa zako. Chaka zana. Naye nomote motete Niko na zangu. Tabwati monto kori besa chiaye. Ah, naye ng'ote timbwati. Otete godaba bono. Mbona basi anataka namba? Surely. Enamba natete ngotomera ebesa ye Yeah, bono ni- gotaratara ovyo ovyo. Noche bono gwatarire iga, nagotomera ebesa otare orine epikipiki otare. Ah, wa. Nabo okorosa. Nabo okorosa, mae nabo okorosa. Bia sifungu. Ana vibes. Ese una vibes. Ana. Omong'ina Marisela, bono naki ngocha gogokonya ase eng'encho ndoche ng'a bono nabo nabwate ebesa lakini ngatumia tumia iga egakora ki? Ebesa eywo ekaera. Omanyete omwana ekero are esukuru, na emechando sana, na emechando sana, mosoe chibesa chia amatemo omanyete onye ogochia gokora amatemo naende nangokora are, echi chira chichire very crucial. Ogatumeka echi kwabwate chionsi. Ebesa nabwate aa, nainche nimbwate ebinto biane ng'una kobanga pole pole, Obera aki. pole pole. Kai bono ngosoera. Gaki naferi korwa ase ore omogambi. Iga amaene mwane otari gochia gokora amatemo? Bono. Kai bono ngorusia omosani. Gaki omonene one. Esimi bono yabuga, omanyete mbegete evibrator, evibrator yanyegeria tiga ndarose na omonto okondi message gose please call me, yaya na mpesa. Omonto gose ondoreire amabera ontomeire, eh. Gaki omogambi, gaki amaene a Nyasaye, gaki mbuya mono, eh, 20,000, gaki omogambi, gaki mbuya mono, gaki, gaki ase konya narorire ng'a naikire ensinyo, mwana oria tari gochi gokora amatemo, gaki Nyasaye tiga akomentere, Nyasaye akoigorere. Nkatware gochia kwanza etorosete. Epaara eye entambe, kwanza nengari engagerete, nabo mogotira ase mware gochia. Mokeira, twende ka. Mama Yesu tangwana naintwe. Aye bono tindi gokwana mbuya. Hata igo otherwise natete namba yao. Ndigana. Nigo arigereria endugu. Nigo arigereria.